هذا البرنامج برعاية منتجات ماما. ما كاين غير ماما اللي تعرف لها. كي ناكلو لازم الحاجة اللي ناكلوها تقدر تنفعنا، وهذا بالضبط دور كسكس القمح الكامل تاع ماما. الكسكس بالقمح الكامل اللي هو طبيعيا غني بالألياف يسهل طبيعيا عملية العبور، وهذا بلا ما يفقد الذوق الفريد تاع كسكس ماما. مع كسكس القمح الكامل تاع ماما رايحين تاكلوا طعام يعجبكم وينفعكم. ما كاين غير ماما اللي تعرف لها. مساء الخير عليكم مشاهدينا، نرحب بكل من اختار قناتنا الجزائريه CBC بنا وقناه شروق العامه باش تعيشوا معنا اجواء يوميات طلبه اكاديميه الميزان. كما عودناكم دائما في كثير من المفاجات، تحديات وغيره. اول محطه راح نعيشوها مع بعض مع الطلبه في غابه بينام وين راح يلعبوا لعبه البيتن بول. نكتشفوا مع بعض هذه الاجواء الحماسيه ونعودوا نرجع لكم. يلا تفضلوا. عندها une portée de 50 متر à peu près. تروح 50 متر باش تبدا تهبط هكذا. الرقم تاعنا ماشي رافال، ماشي رافال، سيمي اوتوماتيك يتيلي بالحبه، طب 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 من الحبه هكذا. Alors vous avez 40 balles, vous avez une demi-heure de jeu, faut savoir économiser vos billes. لازم البي تعرف تيكونوميزي. عندكم على الاول 40 بي، 40 بي بانتور. 40 بي بانتور، une demi-heure de jeu، لازم تعرفوا تجيبوهم بهم لا دومي، خاطر 40 بال يطيروا رابيدمون، لازم تعرف كيفاش تيري. لابارتي بدات نورمال، مع الاول درنا كو دي اوت عطاونا 100 بال، من بعد كي مدونا لي بال بدات الحالة تصعب. كيما شفتوني ايمان ضربتني حتى ما سكرتني الوغ كو نورمال اوت. بون مع الاول جيتي اكسيتي كاع واش كاين، بون حبيت نسيي وحبيت تو سامبلومون حبيت نربح، من بعديك لي بال تاعي خلاصوا بالخف و لاقت لهيه وكرهت. Je me suis retiré كما يقولوا. Mais j'ai pris mon courage à deux mains, surtout كي كانوا يقولوا انت قاعده بك لا باز ما تبوجيش ما تبوجيش. J'ai pris le risque, صدمت و je me suis fait tirer dessus وانا تيريت على الغاشي. Finalement c'était super et كما يقولوا une fin
agréable. On a gagné, toujours les meilleurs. عطينا لهم طريحه تاع الكلاب ما خليناهم يربحوا اون مونش ويعني كنت مع ايكيب صحيحه محمد ريان بسباسه بسباسه فونس ما على بالهاش كاع بالدنيا. ان مومون دو ديتونت اليوغا المفروض كل واحد يعيشو ما بالناش اذا الطلبه في هاد لا سيونس راح يعيشوا ديتونت ولا راح يعيشوا فوغير ولا راح يعيشوا حاجه واحده اخرى راح نكتشفوها مع بعض. يلا تفضلوا. Nadia Ouattara, professeure, formateur, animateur de yoga du rire et ambassadrice de yoga du rire en Algérie. Parce que le code de yoga du rire et de yoga, je suis l'initiatrice de ce code au ministère du Commerce. Et donc le docteur Kataria m'a décerné ce titre, le fondateur. Là, on va faire une séance de yoga du rire. Le rire sans raison. Le rire, le corps, il ne fait pas la différence entre le rire quand on rigole normalement et le rire forcé. Le rire forcé, c'est ça. Le jism ما يديرش il fait pas de différence. Donc vous allez je vais vous demander de pas parler pendant tout le cours et on va se regarder dans les yeux. Évidemment, on va pas faire comme ça, hein. D'accord? On se regarde dans les yeux parce que le regard, le contact visuel, ça nous rapproche beaucoup les uns des autres. Maintenant, je vais vous montrer un exercice à faire ici, là, dans les mains. On a des points d'énergie, comme dans les oreilles, comme dans les pieds, sous les pieds. Il y a l'estomac, il y a en réflexologie. Ici aussi, on a la même chose, on a nos organes. Alors, je vais vous montrer l'exercice. Quand on fait l'exercice, je fais toute seule, hein. On sépare les doigts et on fait ho, ho, à droite, ha, ha, ha. On se regarde dans les yeux, hein. Ho, ho, ha, ha, ha. On fait tous ensemble dans le même sens. Allez. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha. Ho, ho, ha, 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 ha, ha. Nous sommes formidables. كما كي تشوفين اليوم on a vécu une expérience magnifique مع مدام عمران. C'est une expérience تاع le yoga du rire. أنا personnellement c'est la première fois اللي درتها في حياتي. J'ai pas l'habitude de le faire. Au début c'était un petit peu compliqué. ما قدرتش je me suis pas adapté facilement mais après ça a marché alhamdoulilah. بالعقل بالعقل on s'est lâché كما يقولوا. C'est vrai que عندها un effet un très très bon effet sur le moral. Oh, je le conseille à tout le monde parce que il faut essayer pour savoir. Bon, اليوم هذه اليوم درنا une séance de yoga de rire. Bon, عجبتني بالبزاف و c'est la première fois اللي درتها و c'est pas la dernière. وعجبتني بالبزاف تحققت من قلبي فريمون نادية لي فورميدابل الله يبارك وان شاء الله بوغ ليكيب تاعنا اللي عجبتهم تاني اون فون دو موا جو سوي تري كونطونت ميرسي. ضحكتوا بزاف الطلبه تاعنا ماتوا بالضحك بصح في الفيديو هذا راح نشوفوا اذا كان راح يبقاو على لو ميم ريتم ولا لا. المرحله الحاسمه هي التنقيط واجتماع لجنه التحكيم باش يقيموا كل واحد منهم. نشوفوا كيفاش يعيشوا الاجواء الحكام ونعاودوا نرجعوا. تفضلوا. Donc vous allez tenir compte de plusieurs paramètres. Plusieurs paramètres, c'est-à-dire on va les noter où les deux personnes qui perdent, c'est-à-dire qui seront moins évaluées, notées, moins qui seront éliminés. Il y aura deux personnes. Ils n'auront pas le droit de participer à la finale, la grande finale. C'est dommage. Et pour les
نخليها في لا زون روج. Les autres, on va sauver 3. وزوج. On sauve 3, ça. On va sauver 3. تما هما ils sont 5 دوكا, d'accord. On va évaluer les évaluer tous. Vous allez les noter. جغلاف. D'accord. عبدو. حياة. مريم. وشهرة. Donc il y aura زوج اللي راح نفوتيو عليهم. نفوتيو عليهم في 5. ومن بعد لي ميور اللي داو لا ميور نوت يبقاو 3 اللي يدوا لي ميور نوت يبقاو معانا. On va faire le cas par cas. Vous allez les évaluer selon des critères. Des critères et on doit argumenter par rapport à ça. Donc on va faire une réflexion après que l'ouahid a été reposé. Je préfère. Parce que à tête reposée, mais je ne influencer ça. Non, parce qu'il faut يعرفوا باللي il y a pas que le poids. Ouais. كاين البوا كاين كيفاش نخدموا في السبور. Le sérieux, la conduite في l'académie. C'est tout. ماشي غير البوا ماشي غير اشيان non اشيان. C'est pas le seul critère. Voilà, il faut tenir compte de plusieurs choses. Donc هكذاك ومام هما ils vont le savoir لازم يعرفوها. صح هذه كانوا على بالهم من الديبي. Ouais, c'est dur là, c'est dur. ما قال على بالنا والفنا والفونا mais. Voilà, c'est ça qui me dérange. On a tissé des liens. أنا والله نشتيهم كامل. Ça ne veut pas dire quand on va l'éliminer, mais on ne Bien sûr, et puis on va rester en contact. Surtout moi, je les garde en contact. Inch'Allah. Donc merci l'équipe. مشاهدينا لحقنا الختام هذا اليوم من يوميات طلبة أكاديمية الميزان. نشكر كل من تابع قناتنا الجزائرية CBC بنو قناة الشروق العامة. أضرب لكم موعد غدا بحول الله. ابقوا على خير. هذا البرنامج برعاية منتجات ماما. ما كاين غير ماما اللي تعرف لها. كي ناكلو لازم الحاجة اللي ناكلوها تقدر تنفعنا، وهذا بالضبط دور كسكس القمح الكامل تاع ماما. الكسكس بالقمح الكامل اللي هو طبيعيا غني بالألياف يسهل طبيعيا عملية العبور، وهذا بلا ما يفقد الذوق الفريد تاع كسكس ماما. مع كسكس القمح الكامل تاع ماما رايحين تاكلوا طعام يعجبكم وينفعكم. ما كاين غير ماما اللي تعرف لها.